Du wëlls d'Bibel liesen, mee frees dech wéis de solls eppes verstoen, well et dach en Buch ass wat relativ al ass an heiansdo och schwéier geschriwwen. Dann hunn ech 5 Rotschléi fir dech, wéis de villäicht kanns eppes verstoen wanns de d'Bibel lies. Rotschlag Nummer eent, Biet zu Gott, dass en dir Verständnis gëtt wanns de d'Bibel lies oder dass en der den Hellege Geescht gëtt fir ze verstoen wat hei dra steet. Dat seet d'Bibel, dass et gutt ass wa mer hien drëm froen, dass en eis Verständnis dofir gëtt. Zweetens, lies d'Bibel intensiv. Lies den Text, deen s de wëlls verstoen, ëmmer nees, fir dass de bemierks, wat wierklech do dra steet, a vläicht hues schonn eppes dervun héieren, mee dass de bemierks, wat steet do dran. Drëttens, huel de Rescht vun der Bibel, fir ze verstoen, wat deen Text heescht, ween s de grad umgaang bass ze liesen, well d'Bibel leet sech am beschte selwer aus. A véiertens, Fro aner Leit, déi sech scho mat der Bibel auskennen, oder lies Kommentare oder héier der Priedegten u wou s de zu deem Text, deen s de grad sichs, villäicht eng Erklärung kriss. A fënneftens, sëff ëmmer op der Sich no der zentraler Persoun an der Bibel, dem Jesus Christus.